Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Ko te hui ahurei a Tūhoe te aronga nui o tā tātou hōtaka i te rā nei, ā, e mahi tahi ana a Te Karere ki ō mātou hoa o Pūkaea kia puta matawā atu ai ngā karere o te wā, ngā kōrero o te wā, i te manawa tonu o taua ahurei nui. E ngā reo, e ngā mana puta noa i te motu, nau mai anō rā ki te karere. Ko te hui ahurei a Tūhoe te aronga nui o tā tātou hōtaka i te rā nei, ā, e mahi tahi ana a Te Karere ki ō mātou hoa o Pūkaea kia puta matawā atu ai ngā karere o te wā, ngā kōrero o te wā, i te manawa tonu o taua ahurei nui ki a koutou katoa. Hoi anō hei wāhi ake i ngā kōrero, kei reira tā tātou tangata a Te Ōkiwa McLean. Te Ōkiwa, rangi tuarua tēnei e hoa, kei te pēhea te huarere? Ā, Scotty, e kite mai nā koe i muri i ahau e karawhiu ana a Tāwhirimātea, e mahi ana i tāna mahi, e hoi anō, hāunga tērā i puta tonu mai ngā tamariki o te kohu ki te mātakitaki i ngā kapa haka a ngā tamariki o Ngāi Tūhoe i eke ki te nguha pakanga o Haka Taparahi. Ā, 15 katoa ngā kapa haka tamariki i whai wāhi ki runga i te ātamira i muri i ahau, Ā, māku tonu te kōrero e ora pai ana te āpōpō o ngā mahi kapa haka i waenganui i a Ngāi Tūhoe, ā, me taku kī ake, ā, e, kua eke pea te wā ki ētahi o mātou, ā, e haka nei ki wō mātou kapa. Ā, hoi anō, ā, ahakoa te huarere, ā, me te hau pūkeri, ā, me te hau mātakataka, ā, i Tae katoa mai a Ngāi Tūhoe ki runga o Tauanui marae i te ata hāpara nei, ā, kia pōhiritia, kia whakatauhia ngā taonga o tēnei huihuinga, kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo. Kei te harakoa ko huihui mai anō a Tūhoe. I tēnei rā, ahakoa anō kai te kite tāua kai te āhua mākū, engari koe i te āhua o Tūhoe. Tīmata ana te karanga o Tāmaiwe i te ao Māori. Koinei i whakaohooho i a mātou nā mea o te taone, nē, te ahurei a Tūhoe, te whaiwhai nā tikanga. 97 ka tū te hui ahurei ki roto o Te Waimana, ki runa i te pā o Tanatana. Koinei tonu te wā tuarua ka hoki mai A Koro Tamarau ki waenganui o mātou tēnei awa. Tīmata ana mai Mātaatua, i reira māu ko te matua o te kōtiro, i reira i Mātaatua te tīmatahana mai. Ana nō muri mai ka hoki mai māua ki te wā kāinga ki te Waimana, ā, ki te whakakao i a mātou kia kaha, kia, kia whakapakari mō te hui o muri mai. I tērā o nā hui ahurei, ā, ko te ātamira, ā, he papa, nā tētahi o nā pāpā i tiki tana rakihana ki te keri mai i te, te one kia tū he, he papa tūwaewae. Tēnei rā, Kua tonoa atu ki tētahi kamupene kia whakatū mai tētahi ātamira ātaahua. Ko te matemateāone, ko te whakawhanaunga i waenga i a mātou, o Tūhoe, o Tūhoe tata, Tūhoe tawhiti. Āhua 15 tau e noho ana i roto o Ruatoki, ā, kātahi anō ka hoki mai ki te Waimana, koinei tā mātou wā tuarua. Ana, te tikanga e rua ngā wā ka huri haere. Ā, te tūmanako kua reri a Ruatāhuna, a Waikaremoana, a Ruatoki rānei, ā, ki te kawe i tā tātou kaupapa. A waihape mai ra e te iwi ki te karere nō tātou te whiwhi, ā, kua whai wāhi mai te kaiwhakawā matua o tēnei hui ahurei a Tūhoe, ā, e taku whaea Turuhira Hare tēnā koe. Tēnā koe. Ā, rangi, rangi tuatahi, ā, kua, kua tutuki te wāhi ki ngā tamariki, ki ngā kapa haka a ngā tamariki, i pēhea ki ō whakaaro, ā, te taumata haka a ngā tamariki i tēnei tau? Koinei pea te tau nā tau kua tino teitei te eke o nā, o te tū a nā kapa haka katoa, mai nā pēpē tae noa ki nā kapa kua pakari i roto i te ao whakataetae me tō rātou ātaahua. Tino koa au ki te taumata teitei o te, o te whakaaraara o nā tamariki a rātou me tō rātou akohia e ō rātou kaiako. He aha ki ō whakaaro te, ā, kei hea te taumata haka o Ngāi Tūhoe, ā, i tēnei wā nei? Ā, kei hea te taumata haka o Ngāi Tūhoe, kei tōna Tūhoetanga. He rerekē hoki tēnei ki nā kapa haka katoa o te motu. Koinei te whakataetae a te iwi e mana nui ana ki a rātou. Nō reira, ka ora ia i tēnei reana te tū a Tūhoe me ana tikanga, āe, ka ora. Nā, ko koe te kaiwhakawā matua i Te Matatini, ā, ko koe anō ki konei ki tō tāua hui ahurei. Ā, he aha tēnā, mō te, mō te hunga kāore e, e mātau ana, e mōhio ana ki te hui ahurei me ngā tini kaupapa ka whakaurungia ki ngā tū a ngā kapa, ā, he aha te, ā, te rerekētanga, otirā te, ā, te mana nui ake pea, ā, o ngā kapa, o te rautaki tū a Ngāi, a ngā kapa o Tūhoe ki te hui ahurei. Ā, ko te, ko te tino rerekētanga o tā Ngāi Tūhoe whakataetae ki tā te motu ki tāna rohe, ā, tuatahi ko te wāhana, ā, mātāmua, arā, ko te whakaeke ki te whakawātea tērā, koirā nā, nā, nā kaupapa mātāmua o nā rohe me Te Matatini. Engari i konei, ko nā kaupapa tikana anō te mātāmua o nā mahi a, a Tūhoe. Ko te wero, ko te whaikōrero, ko te rau rākau, ko te peruperu, te karana. Koirā anō te mea nui, nā te mea i hangaia ērā, ērā tikana me tērā tū, e nā koroua rā i mua i nā tau 71, kia ora ai nā marae, kia ora ai nā tikana i runa i nā marae. Me pēhea te whakaū i tērā ki roto i nā i te rēana whakatipu me whakaaraara i roto i te whakataetae kapa haka. Kua paina tērā moemoeā te oati a nā koroua, kua painga tērā nā te mea kua kitea te hua i te tika tā rātou. Nā, koia te wā ki a tāua mō tēnei wā, ka taro kau ake, ka hoki mai ki a tāua, ā, ka hoki atu rā te tokotoko kōrero ki a koutou i Tāmaki Makaurau. Tēnā koe Te Okiu, e mihi ana ki a kōrua ko te māreikura kei tō taha e tū ana Turahira. Tino wahine tērā, tino mātau ia ki te kōrero mō te ahurei a Tūhoe me te kapa haka. Mihi ana Ki a ia, otirā, ki a kōrua, a Tu, Te Okiwa, kōrua ko Turahira. Hoi anō rā, e mōhio ana tātou, kua roa nei te hui ahurei a Tūhoe e whakaū ana i ngā tikanga marae ki te Papatūwaewae, koirā hoki te kōrero a Turahira. Kia whakawhiti matawā atu tātou ināianei ki a Kereama Wright, kaikawe kōrero o Pūkaea. E te rangatira Kereama, e hoa! Ko te tuaaha rānei tēnei o ngā ahurei mōu i tēnei tau, e hoa? Te tuakana e Scotty, tēnā koe, ko te tuawaru pea tēnei o ngā ahurei mōku i ahau e tamariki ana i haere mai ki te tautoko i aku hoa, ā, nā wai, nā wai, ka haramai, ā, ki te, e whā pea ngā wā kua tū ai au ki te, tēnei o ngā papa tūwaewae, engari, ā, mai anō, mai anō, ia tau, ia tau, he pōharu te kai a te iwi kāre i rerekē ake i tēnei tau, kei te kite rā tātou, kei te hē hoki ngā kamupūtu o Kereama, engari, Kotahi anake te kaupapa i tēnei tau, otirā i tēnei rangi e hoa he tautoko i ā tātou tamariki, mokopuna nā rātou tēnei kaupapa i wāhi i tēnei rā, nō reira kia titiro ake tātou ki tēnei pūrongo a Tīmoti Tiakiwai. Ko te tira hou e whakaeke ana. He tirohana ki te anamata o Ngāi Tūhoe. Ko te karana o te kāina e pāoro ana, he karana kua rangona i nā tai o Ahitereiria me te rōpū Te Aho Taitua. I nā tau ki mua. Ā, kāre hoki a Ngāi Māori tino ā, whakawhanauna i reira, ka, kāre he, he maha nā, nā mahi Māori, nā kaupapa Māori. He tūhono i a rātou kua noho tawhiti mai nā ahikā o te kāinga. Ā, ia wā ka tū rātou ki te, ki te haka, ka, ka pai ake, ia wā ka tū rātou, ka pai, ka pai haere. Ana, ko te mea e pai ana ki ahau hoki, kei, kei te tū rātou i runa i tō rātou, ā, whenua. Ā, ko te kapa haka te waka e kawe ana i a rātou. Hoki mai, hoki mai e taku reo rangatira. He whāinga anō mō te anamata kia nui ake o Ngāi Tūhoe e noho ana ki tāwāhi kia hoki mai. Kua haruru taku waea e nā whānau i reira, hei, hei, hei! A tērā ahurei, kei te haere mātou, oh, koira, kua rono te, te karere mai a rātou, e kene pea, ie, ka, ka hoki mai mātou, e kene pea e, e rua nā rōpū. Ā, ko te kotahi a Tūhoe kua whakakotahi ahakoa te huarere, he whakanui, he whakapātaritari, he matemateāone. Auē! Auē hā! Tīmoti Takiwai, Te Ai, te Karere. hoa, nā, hei āpiti atu ki ēnei kōrero kei konei, ā, ko ngā kaiwhakahaere o tēnei ahurei i te, i te whārua o Te Waimana kei te kite ake tātou, ā, e karapotia ana tātou e te pōharu, e te tuahine e Marewa, e mihi ana ki a koe tuatahi, pēhea, kua tae mai anō tēnei hui ahurei ki waenga i a koutou? Yeah, kua hari katoa, um, harikoa katoa mātou, kua hoki mai tēnā o nā huihuina nui o, a Tūhoe, a ki waenganui i a mātou o, o Te Waimana nei. Whakamāramahia mai te rahi o ngā mahi i oti i a koutou i mua i te taenga mai ki tēnei wā. I tīmata wēnei o nā mahi me kī i te tau 20 i te mea koira te te wawata kia hoki mai te hui ahurei ka tū i taua wā engari nā te te mate urutā i hikina i tārewa te kaupapa. Nā reira, Mai rā anō, i mai taua wā ka tīmata te whakariterite i ngā mahi mō, mō tēnei rā, me kī. I matapae koutou ka, ka karapotia tātou e ex-cyclone Tam, nāwai ka, ka karawhiu te ua ka pēnei rawa te kino o te whenua? Oh, well, i te mea nā te kaha o nā karakia o Ngāi Tūhoe katoa, Ngāi Tūhoe katoa, ā, inoi atu, ā, ki nā atua katoa, ā, kia, kia pēnei rawa. Ā, me te maia hoki o nā tamariki i tū i runa i te ātamira i tēnei rani. Ana, kua kitea mai, ā, ko, kua hiahia a Tama-nui-te-rā te puta mai, ā, ko Māhea, ā, i tēnei wā, engari he nui tonu nā mahi whakarite ā mātou o te kāinga nei mō āpōpō. Nō reira, he aha te perēne mō āpōpō? Taku mōhio i panonihia ētahi whakaritenga nā te kaha heke o te ua i tēnei rā, ā, ka pērā anō āpōpō? Āe, āe, um, Waimarie katoa mātou, te nuina o nā, nā rina rehe o konei, kai roto rātou i te tīma haumaru civil defence mō tō mātou wāhi, nā reira ko nā whakawhanaunatana i waenganui i a mātou kai reira, kai reira, nā, nā runa i tēnā āhuatana, he māmā noa iho te whakawhitiwhiti kōrero, te wānana, te whakatakoto he rautaki hei whakarauora i ngā kaupapa. Nō reira, i te mea kei konei a Pāku e tū ana, me whiu tētahi pātai ki a Pāku. Nāna te wero i kite koutou i a Pāku i roto i te wero i te ata nei. Ko te pātai ki a kōrua, ka tū rānei kōrua āpōpō? Kāo. Tū pēnei, tū pēnei ana māua āpōpō, ko te manaaki i te iwi hokihoki mai āpōpō. Engari pēhea ki a koe te taunga mai o te ahurei ki konei? Pai, pai. Iti te, iti te kupu, nui te kōrero e te iwi, ā, ka matua i konei ngā, ngā pātai ki a kōrua, engari e mihi ana ki a kōrua, otirā, ki te whārua o Te Waimana e manaaki nei tēnei kaupapa. Ka whakahokia te rākau ki a koe, Scotty, ā, taihoa ake nei ka hoki mai ki a māua ko Te Okiwa. Rawe, rawe Kereama mihi ana ki a koe, otira, ki ō manuhiri kei tō taha e tū ana, ka mihi te ngākau ki a koutou katoa, tēnā koutou. Hoi anō rā e te iwi, tika tā Kereama ka hoki anō ki a rāua ko Te Okiwa a kōkō ake nei i roto i te roanga o tā tātou hōtaka. Hoi anō hei muri ake i ngā whakatairanga ko te kaupapa whatu kākahu Māori ki te hiku o te ika. Tēnā, kia mau tonu mai e te iwi. Hoki mai anō ki te karere, ko te huarere tētahi kaupapa i tēnei wā nei ana i kōrerohia i te hui ahurei a Tūhoe. Ahakoa kua whakakorengia te whakatūpato āwhā ki te rohe o Te Tai Tokerau, ko Pare Hauraki te rohe i mākū taritari i te ua marangai inapō, arā, e 200 e 50 mirimita o te ua i heke, ā, nā tērā ka waipuketia te whenua ki waenganui i a Hikuwai me Tairua. Nā, kei te kati tonu hoki te huarahi nama 25 ki ērā rohe. Nō te pō nei anō rā hoki i ora ai i ngā ratonga whawhati tata he tangata e raru ana i te rewanga ake o te wai. E 80 kāinga kua whai hiko anō, engari e hia mano e hiko kore tonu ana. E āta haere noa ana a Huripari Tam i te nukuroa o te whenua i tēnei wā, ā, e hīkoi ana i te rāwhiti ki te uru, nā reira he whakatūpato ua marangai e rere ana ki a Te Waiariki me Te Tai Rāwhiti. Kātahi anō rā hoki ka puta he whakatūpato marangai ki a Taranaki Maunga mō te roanga o te pō nei tae atu ki te poupoutanga o te Hanarei. Kāti ki te hiku o te ika ināianei, i tīmata a Kumeroa Gregory, e 78 ngā tau, ki te raranga, neke atu i te 50 tau ki mua nei. He uri ia nō Ngāi Tūhoe, engari i mārena i tētahi o ngā uri o Te Rarawa nō Pukepoto, ā, mai rānō i taua wā ki tēnei kua tuku iho ia i tērā mātauranga kāmehameha ki ngā tāngata hiakai o Muriwhenua, otirā o Te Hiku o te Ika. Kei a Hārata Brown ngā taipitopito. He ara whakaora. Tahi ki runa, kotahi ki raro. Tēnei mea te raranga ki tēnei kuia tupuna nōki e noho nei ki Pukepoto. Kia ora. Ko au hoki te hunaona, nē? Pai ana rātou ki a au, āe. Ko au kē te mea rerekē, nē? Nā te mea nō Tūhoe kē pea ahau. Te kuta, Ka reri mai ana, mahi te mahi a te mahi. Koni atu i te 50 tau e rāranga ana. Tēnei he pakē. He kaiako rāranga e 20 tau ki muri. Ko tēnei ki runa, ko tēnei ki raro, ko tēnei ka huri. Ā, ko te mahi i tēnei rā, he ako i ahau mō te wā tuatahi me pēhea te whatu kuta. Nō reira, āe, kua rua ngā rārangi ināianei, āe, hanga tauhou tonu ana hau ki tēnei mahi, engari he rawe. He pai mōku mō taku orana, nā te mea e āhua, āhua māuiui ana ahau, engari kei te pai, kei te pai, kua rawe haere ki tērā taha, but kei te ora haere tonu. Nā ēnei mahi āu, ka homai te, te kaha i roto i taku tinana. Tā te mea nā ngā kuia o Pukepoto ia i ako. Ko Aunty Martha tērā, Martha Te Maru, ko Rero, me ētahi kuia noa atu. Engari ko aku hoa, kāre roa ko Takioma nā te mea e kaha anō te kanakana mai o te kaiako, nē? Kātahi ka, kātahi ka, ko Tani wētahi, kua haere, kua mahua mai ko au. Diana, kua mau i a au. O rātou. Ā, taona i tuku iho mai. Iaiana kua huri au. Me ngā tūmanako nui ka oro mai tōna anō pā harakeke. Kei te hiahia ki au aku mokopuna kia haramai ki te te whakaako tēnei mahi e ora tonu ana ahau i tēnei wā. Tera whaea, i tika aku mahi? Āe, tika tō mahi, pai ana tāria, nā titiro, ana, nā. E ora tonu ai ēnei taonga tuku iho a ngā mātua tupuna. Hārata Brown, Te Karere. Kāti, hei muri ake i te whakatā poto, ka hoki anō ki te ahurei a Tūhoe. Nā te mea ko te paraire pai tēnei o te aranga, he tānga manawa kei te haere ake, arā, mō te tānga manawa o te rā nei i ruku hohonu mātou ki te kete rokiroki a te reo tātaki o Aotearoa, ana, ka māea ake me te pūrongo tawhito rawa atu mō te hui ahurei a Ngāi Tūhoe, kia mātakitaki ake tātou. Me tuku atu e tātou i roto i te ringa kaha o te Atua kaha rawa, te Atua o te, te āhua o ngā whakahaere, ngā manaaki, mō roto i te rā ka hui mai nei ki konei. Te kimi huarahi ka kare. E te iwi e. Koinei te 13 o ngā tau i mai o te tīmatanga tae mai ki tēnei tau nei. Nō te 70 ngā tau tīmata ai, engari ko te, ko te tīmatanga tuatahi, ehara i te mea he aha hoi anō, he whai haere i ngā mahi a ngā kaumātua, ko rātou hoki, e rima tau rātou e whakatikatika ana i te kawa. Engari ana, ka tika tahi ka kitea, kei te ngaro haere ā mātou tamariki. Nō reira, koirā te kaupapa i tīmataria ai ki te titiro kei te pēhea ngā tamariki. Ki te kore rātou e kitekite i a rātou, tērā e tae ki te wā e kore ai rātou moho ki a rātou. Engari i āianei mai ka tīmata tērā mahi, ka tira kei te mau mōhio tonu rātou ki a rātou ia tau, ia tau, ā, ka mutu i ngā mea e pakeke haere ake ana, kei te haere anō taua mahi. Hoi anō rā, kia whakawhiti anō ki ngā manu kōrero o te wā nei ki a Kereama Wright rāua ko Te Ōkiwa McLean. E mihi ana i tā kōrua whakapuaki i te hōhonutanga o te kaupapa nei o Te Ahurei ki te motu whānui. Kōrua kei roto i te ua marangai, kōrua kei roto i te pōharu, i wā kōrua nei hoki. Engari, kei aku hoa, he aha ki a kōrua te tino hiranga o te kaupapa nei o Te Ahurei? Tīmata atu ana ki a koe Kereama. Oh, ko te kōrero i rongohia i te rā nei, kāre i tua atu i te matemateaone, koirā te kōrero Tūhoe ko tāu he whakaiti, he matemateaone ki a koe anō, ana i tino kitea tērā ahakoa te marangai, i tae tonu mai te iwi ki te tautoko i ā tātou tamariki, nō reira, kāre pea i tua atu i tērā, he aha ō whakaaro? Ā, āe, he, he pērā ki ō whakaaro, ā, ko te whakakotahi mai a ngā iwi, a ngā uri o te motu mai tawhiti, mai tata, ā, āe, ki te pakanga tētahi ki tētahi, ā, inā hoki rā he iwi tohetohe, he iwi riri a Ngāi Tūhoe, ā, he riri, he aroha kai roto i te riri, ā, tēnei mea te, ngā momo riri katoa, ā, Ka tōia e rātou ki roto i ngā mahi katoa, te papa tākaro, i te hākinakina, i te tautohetohe, ā, tae rawa ki ngā tao kupu ka puta i ngā kaikōrero ki runga i te ātamira. Nā reira, koirā ki a au te, te matemateāone me te matua o tēnei kaupapa. He pātai tāku, Scotty, āpōpō ka tū a Te Ōkiwa ki te tuku i te whaikōrero, ko tētahi o ngā kaupapa ka whakatakotoria e koe Kia kawea te, te hui ahurei a Tūhoe ki Tāmaki Makaurau, he aha ai? Ā, ko te mea nui pea hei, he, he, he whakaarotanga, ā, kia pai ai tā ngā, ā, tā te iwi, tā ngā komiti whakahaere kohikohi pūtea, ka tahi, ā, ko aua, ko, ko aua pūtea rā ka whakahokia mai, ā, ki te whārua, ka raupī, ka manaaki i te kaupapa whai, i te tau whai muri atu. Ā, me te mōhio iho, ā, kua, He, he taumaha a te, te kohi pūtea, a te whakarite i ngā pahi mō te a, 80 ki te 100 a, uri, mema o te karapu. Nō reira, wērā āhuatanga katoa kia rongo ai ngā whānau o, o te kāinga, me te haramai ki te hararei, e, kia kite ai i ngā whakamīharotanga o te tāone, a, Rainbow's End. Mā ngā tamariki, wērā mea katoa. Nō reira. Kāre, kāre hoki e pōharu i Tāmaki Makaurau nei. Karekau. Nō reira, oi, koirā ngā whakaaro mō te tō mai i te kaupapa ki roto i te, ngā tāone. Scotty, ka whakaahuatia te whaikōrero a Te Ōkiwa me te whakahoki te urupare a te iwi āpōpō kia kite ai tātou i pēhea ngā whakaaro o Tūhoe ki tēnā wero. Tēnā koa. Tēnā koa, Kereama. Whakaahuangia tēnei, tēnei whaikōrero a Te Ōkiwa kia mātakitaki te katoa i tana whakairo i te kaupapa kia haramai te ahurei a Tūhoe ki Tāmaki. E mihi ana ki a kōrua kei aku hoa taumuri, tēnā rā kōrua ngā manaakitanga. Hoi anō rā te iwi, koinā ā tātou kohinga kōrero i tēnei rā, te paraire pai o te aranga, ka mihi te ngākau, huri noa, tūrou parea, tūrou Hawaiki. Ko te reo te take.